Noas in curtzu bintiseti de friàrgiu de su duamilla e dexaseti. Dibata Aias. Lompit una bona noa po su chi pertocat sa dibata Aias, s'assòtziu italianu assistenza ispàsticus, perdonai, nd'at bogau una circulari innui at comunicau chi crasi, bintotu de friàrgiu, nd'ant a bogai su pagamentu de un'antìtzipu po su mese de Donniasantu de su duamilla e sexi. Segundu cantu contau in busta paga, ddoi at finas unu bonus po is mesis de trìulas e austu duamilla e sexi. Est unu cunsolu marriu po is dipendentis Aias, ca diat a podi arrapresentai unu sinnali lèbiu de chi is relatzionis intre dirigidura e dipendentis Aias si funt asseliaus. Dibata Alcoa, a pustis de s'acòrdiu intre Invitalia e Sideralloy sa sotziedadi svitzera chi nd'iat a bolli boddì su su situ ex Alcoa de Portuvesme, su cuindixi de friàrgiu passau est acabada s'ora de avaloru de su stabilimentu de Portuvesme serrau de su duamilla e doxi. Sideralloy si fiat pigada s'aficu, franca arretrasus burocràticus, de fai una proposta de còmpora de su stabilimentu de Portuvesme Antis, intre crasi, martis bintotu de friàrgiu. Custa data dd'iant podi movi a innantis ma de una pariga 'e dis sceti o a s'imprus de unas cantu cidas. Peristanti in unu messàgiu in Twitter de su ministru de Crescimentu Econòmicu, Càrulo Calenda, at arraspustu a su sindacalista de sa Fiom CGIL Brunu Usai, annuntiendi chi at tentu in contu un'atòbiu intre sindacaus e su ministru matessi, pustis de sa data de su cuindixi de martzu. Intentu est su de fai su puntu de sa situatzioni asuba 'e una dibata chi parit siat lòmpia a cumpridura, ca parit chi de una borta sa sotziedadi svitzera siat in deretura de comporai su stabilimentu. In mesu a is ambientis sindacalis passat otimismu in meritu a unu resurtu positivu. Unu datu seguru, intre una pariga 'e dis s'at a cumprendi chi at a lompi o nou sa fumada bianca chi dd'iat a permiti s'obertura noa de sa fàbrica posta in su polu industriali de Portuvesme. Dibata AT Ifras, tambeni abetendi arrespustas is traballadoris de su parcu geomineràriu postus in mesu 'e s'acòrdiu chi acapiaiat finas a su trintunu de su mese 'e idas passau sa sotziedadi AT Ifras e sa Regioni Sardigna. Is operadoris de su parcu geomineràriu cincuxentustrinta chi intre gennàrgiu e friàrgiu ant gosau de su sustentu po is disimpreaus Naspi e de su primu de martzu dd'iant essi dèpius torrai a traballai. Su primu de su mesi però s'acosti de is traballadoris no scint tambeni innui, cumenti e candu ant a torrai a su traballu. Tenendi in contu is professionalidadis e is cualìficas, centudexiottu traballadoris incapas ddus assumit Igea, atrus cincuanta nca funt destinaus a progetus nous presentaus sempri de Igea. Funt sessanta is enti localis chi ant arraspustu a s'abisu de sa Regioni presentendi prus de centu Progetus chi pertocant sa posta in seguridadi de is cantieris. Peristanti po crasi est tenta in contu una mesa de traballu noa cun is sindacaus e is dirigidoris generalis de is assessoraus pertocaus. Intentu est su de assegurai cantu antis un'assuntzioni noa a is cincuxentus operadoris de su Geoparcu. Crònaca, Sàbudu a note at pigau fogu sa vetura de unu pensionau de Carbònia chi fiat frima a intre unu postègiu de su garàgiu Intervista postu in bixinau de Rosmarino. Su fogu anca dd'ant apuntau e is pampas ant arruinau non sceti sa vetura ma finas su garàgiu intreu. In su logu funt andaus is vìgilis de su fogu e is carabineris de sa cumpangia de Carbònia. Is militaris funt spriculendi po circai a s'autori de cust'atu lègiu po cumprendi e ita dd'at punnau. Un'atu po fai a timi o calicuna cosa de prus? Un'atru fogu at tentu domìnigu a merì, candu s'at abruxau unu campu mannu de canna postu in làcanas de Portescusi. Abarrat de cumprendi chi siat apuntau. In cuss'atopu puru est stètiu lestru su traballu de is pompieris de Carbònia.